Кху деношкахь 25 шо кхечи нохчийн тӀемалой Дагестанерчу Кизляр гӀала чу бахана цигахь тӀемаш бина. Уггар алсам цӀий Ӏанийначу дарех лоруш ду Нохчийчохь хьалхара тӀом боьдучу хенахь дина и тӀелатар. 1996-чу шеран дечкен беттан 9-чохь Радуев Салмана, Исрапилов Хункар-Пашас буьйралла дан тӀемалой Кизляре чу бахара закъалтхой лоьцуш. Дечкен беттан 18-чу дийне кхаччалц Ӏийра уьш Дагестанехь. Оцу тӀеман тасадаларшкахь Кизляр кӀоштарчу Первомайская эвлахь вийра 70 стаг, 100-нал сов нахана чевнаш йира. Швецехь оппозицин блогерна Абдурахманов Тумсона вен Ӏалашонца тӀелатар динчу Оьрсийчуьрчу бахархойн хьокъехь шаьш бина сацам бовзийтина Швецин суьдхоша. Кхеле хӀоттийначу Мамаев Русланна набахтехь даккха 10 шо хан кхайкхийна, ткъа цуьнан декъахочунна Шапиаева Эльмирина 8 шо. Шведхойн прокуроро бахарехь, Нохчийчоьнан хиллачу президентана Кадыров Ахьмадна йина критика бахьана долуш дина хилла блогерна тӀелатар. Кхелан процессехь къастийна билггал хьалхе дуьйна кечам бина зулам дина хилар. Дийцарш дӀахьош цхьаьнакхетарш хуьлуш хилла церан Москвахь, Соьлжа-ГӀалахь. Блогер вуьйриг Мамаевна 60 эзар евро ахча лур ду аьлла чӀагӀо йина хилла. Иштта кхелахоша тӀедожийна Мамаевна, Шапиаевана а Абдурахмановна 140 эзар шведийн кронашкахь компенсаци ялар. Набахтехь тоьхна хан яьккхинчул тӀаьхьа даймахка депортаци йийр йолуш ю шинне а, юхабахка бакъо ца юьтуш. Оцу юкъанна криминал гонашкахь Бай цӀарца дика вевза авторитет лаьцна Новосибирскехь экономикан зуламашца къийсам латточу урхаллан Росгвардин белхахоша. Дийцарехь, 26 шо долу Нохчийчуьра вахархо стохка дечкен баттахь дуьйна оцу регионехь вехаш хилла, къовшна тӀехь Ӏуналла деш. Байна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх хаттийнера цо криминалитетан тӀегӀанашкахь лакхара дар шена тӀеэцарна. Хьалха а таӀзар лайна ву иза бандиталла талораш лелорна.